Lawan kontrol, lawan kontrol. Ya. Depan. Iya, kakak, yang mana? Awas tangan. Boleh ke sana, tapi awas tangan. Ke sana, ke sana, ke sana, ke sana. Jangan, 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 kasih lawan kontrolnya. Lagi. Anak merah bola, merah bola, merah bola. Lagi merah bola, tenang sih. Ambil. Lagi, lagi. Kasih lawan kontrol. Ya, jalan. Jalan saja, jalan. Ambil lawan bola. Jalan. Urut. Ambil orang bola. Ambil orang bola. No boleh. Orang belakang, orang belakang. Jalan saja, jalan. Jalan saja. Klop. Oh, ada lima tuh. Nah, tuh yang mana tuh? Yang kepala aku berapa? Are, orang, are. Bola gawang, bola gawang, bola gawang. Lagi, orange dua mundur, orange dua mundur. Ambil orange dulu. Kuat, kuat. Tujuh mundur, tujuh mundur. Tujuh mundur, ambil merah bola. Ada saya. Merah bola, merah. Yo, iya. Bisa. Baru semua. 9, 11. Tenang saja. Oke. Kapten lai, kapten, kapten, kapten lai. Delapan mundur lagi. Jalan, delapan, ya, jalan. Coba, coba. Ini padahal masih biasa. Ambil merah bola, merah bola. Bola gawang. Babak pertama kapan? Iya. Ada judul. Bola gawang. Sini macet kaka? Ada sini macet, macet. Yang kuat ini. Itu semua, semua naik. Wih, hijau mana? Iya, tadi sana. Jalan. Ih, gol. Oh, terbaik. Ambil, merah bola, merah bola. Orange mundur, orange mundur. Nice. Orange bola. Jalan saja. Ambil, ambil, bola, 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 merah bola. Orange mundur, orange mundur. Mundur, mundur. Jalan. Bola gawang. Bola gawang. Biasa, biasa. Merah bola. Hendrik masuk nomor 17, Indo. Coba. Lagi. Langsung, ya. Lagi. Balik, tenang, tenang. Tenang saja. Bola gawang. Bola gawang. 11 mundur. Aku masih panjang, masih. ambil orang sebelah. Biasa, biasa, biasa. Jalan, jalan saja, jalan, jalan. 11, 11, 11. 11, mundur. Kanan. Ambil merah ulang. Jaga orang, jaga orang. Junior, jaga Junior. Coba. Pake capin dolo ini. Merah bola, merah bola. 8 nunggu. Oh. 11. Ada. Bapa kami susah bale di muka situ sama. Eh, dia baru-baru ini. 8 dia kartu merah, 8 ini dia kartu merah. Nah, jaga orang sa. Babak pertama selesai dengan skor 1-0 diungguli oleh William. William. Kalau ini itu pada aja di bawah ya. Rumpus di bawah. Up, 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 up. 10 mundur, 10 mundur. 10 mundur, 10 mundur. Jalan. Up, up. Atas. Mata manyala. Coba, eh. Baju putih. Pake one piece. Iyo, iyo. Ada. Iyo, linesmen barang terlanjur angka. Ya Allah. SD, SD. Wih, tajam nih. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Pistol FC, keluar Junior dengan punggung 11, masuk Joni dengan punggung 6. Tes. Ambil oren. Bahaya tuh. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Febri, masuk 77, keluar 23. Joni siapa barmaeng tu? Lagi merah bola. Lagi merah bola. 78 mundur, 78 mundur. Ana mundur. Ulang, ulang. Balik, balik. Ambil merah, ambil merah. Biar, biar, biar. Bawang. Masih. Ini bawang. Lagi. Tunggu lah. Terus. Coba. Wasit. Ada, ada. Merah bola, merah bola. Woi, wasit. Ya, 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 ya. Jalan, jalan, jalan. Delapan mundur, delapan, delapan. 77, sejajar, sejajar, Kamang. Jalan. 10 mundur, 10 mundur. Ambil orange, bola orange. Santai, masih 21. 22 bisa. 8 masuk, Ito dengan 89. Jalan. Merah bola, merah bola. Cepat, cepat. Masih bola apa ini? Jalan. Ambil merah, orange, orange. Lagi orange bola. Biar, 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 biar. Ambil merah bola. Siap, sayang. Jalan. Rubah. Jang pake topi dudu, e. Jang pake topi dudu. Abis. Pilihan di balakang tu dudu, e. Seng bisa lai, seng bisa paksa lai. Sampa turun. Bola gawang. Ya, peluang terakhir tadi tanpa peningatan itu jalan ke kiri, memang. Kapten jalan. Itu satu serangan dolo. Akhirnya pertandingan malam ini dengan skor 1-0 untuk tim Pistoneci untuk melaju ke babak selanjutnya dan terima kasih untuk tim PNS yang berpartisipasi di turnamen Bangli Festival Cup ke-17 tahun 2023. Demikian sportivitas dan salam olahraga.